Гермогенов Николай Маркович диэммин. Бу хаһаайыстыбанан дьарыктаммытым. Тыһыынча тоҕус 2015 сылтан дьарыктаммытым. КПХ онно КПХ буолбутум. Хортуосканан дьарыктанабын, айан өттүгэр. Онно бу сайыннары кыһыннары бу тугунан куруса, кус, хаас, кролик итинэн дьарыктанар буолбутум. Онно билигин да дьарыктана сылдьабыт. Онно кус баар. Көҕөн иитэбит. Кыһынын була туохха кыстатабыт, теплицаҕа. Кус була где-то билигин пока түрдэ төбө бар. Атыыр аҕыс. Ити бүгүн була атыырын сортировкалыам, араартыам. Тоҕо диэн буҕайаах ыйынан уже куспут кэлэр. Онно уже тыһы кустар бэлэм буолуохтаахтар. Подсаднойга диэн. Оттон бу атырыыттар таһалларына кини үчүгдүк хайаа куһу үчүгдүк ырбат буолар. Ыгырар ырбат икки ардынан. Подсуднойга тыһыларын туттаан да? Тыһылары туттабыт. Саас салбах таҕыстааны подбор оҥоробут, кустан баайталааммыт үрэх кытыытыгар диэки курдук. Ол ону биллэр куһа. Хайата ыгырара хайыра. Ону үчүгэйдэр алан кольцалаан кэһэбит, уже ону заметка алан туспа тутабыт. Уонна кус бүппүтүн кэнниттэн үчүгэй кустар аламай атыырдары холботлаан кэһэбит. Онтон дьэтэ сымыыты уже лабораторияны булар. Биир куһум дьиэтэ төрдүн сымыыты биэрэр. Ону ылан мунньан-мунньан бараммыт инкубаторга уган иһэбит. Билиҥҥи үчүгэй инкубатор да кэллэр. Заказка интернеккэ туолбата баар курдук. Табаҕар наада. Ол урукку курдук былыргы тугунан илиинэн эргиппэт. Билигин барыта бэйэтэ эргитэр. Ону үчүгэй. Аны ити туохпун барытын курууса тугун даҕаны индюк, хаас, кус сымыытын барытын инкубаторынан таһаарар буолбут. Дополнительно эмиэ инкубатор кастаах буолбут. Ону дьэ бу май, июнь. Хайын хайыннары туттаҕын инкубатор?